Malawi Brief. Aphungu aku nyumba ya malamulo ayamba zokambirana zawo mawa pa 7 July 2026. Khalani pomwepo kuti mumve tsatanetsatane wa nkhani komanso nkhani zina pa MBC. President wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika watsimikizira Malawi kuti boma lake likudzipereka poonetsetsa kuti dziko lino ndilo dzidalira pachuma pamene akupitiriza kukhazikitsa ntchito zosiyanasiyana zotukula dziko lino. President Mutharika wayankhula izi mu chikalata chomwe iye pamodzi ndi mayi wa dziko lino Madam Professor Gertrude Mutharika atulutsa pamene lero pa 6 July akukondwerera limodzi ndi Malawi onse tsiku lomwe dziko lino lidalandira ufulu odzilamulira. Malinga ndi President Mutharika, ngakhale mayiko pa dziko lonse akukumana ndi mavuto azandale komanso chuma, boma likudzipereka kwathunthu poonetsetsa kuti dziko lino lili ndi chakudya chokwanira komanso kukhazikika kwa chuma. Edith Gaira wadza ndi ripoti. President Mutharika wati Malawi akuyenera kuona za ubwino okhala kugwirizana komanso olimba mtima zomwe zinathandiza dziko lino kupeza ufulu odzilamulira. Mtsogoleriyu wati tsikuli ndi chikumbutso chakuti Malawi angathe kukwaniritsa ngakhale zinthu zomwe zimaoneka zosatheka atagwirizana. Mmawu ake okumbukira tsikuli, mtsogoleri wa dziko linoyu wafotokozanso chifukwa chomwe zikondwerero za chaka chino zichitika mosiyana ponena kuti tsikuli likumbukiridwa kudzera m'mapemphero okha. Iyo wati ndalama za boma zomwe akanachitira zikondwerero za tsikuli ziyenera kupita ku magawo opindulitsa chuma kuti zithandize kuchepetsa umphawi omwe wakula kwambiri mzaka zisanu zapitazi. President Mutharika wati ali ndi chikhulupiriro kuti Malawi adzakwanitsa masomphenya ake okhala dziko lodziyimira palokha pa zachuma polimbikitsa kugawa chuma mofanana pakati pa nzika zake. President Mutharika watsimikiziranso kudzipereka kwake poonetsetsa kuti Malawi aliyense akukhala mwaufulu mdziko muno. Dziko la Malawi linapeza ufulu wake mu chaka cha 1964. Edith Gaira, MBC, Blantyre. Pakadali pano, President Mutharika wakhululukira akaidi 134 ngati mbali imodzi ya mwambo okondwerera ufulu odzilamulira wa chaka chino. Malingana ndi chikalata cha kundunawu oona chitetezo cha mdziko, President Mutharika wachita izi mogwirizana ndi gawo 89 ndi 2 ya malamulo oyendetsera dziko lino. Ena mwa anthu amene awakhululukirawo ndi kuphatikizapo amene atsala pang'ono kumaliza zilango zawo achikulire komanso amene akudwala nthenda za mgonagona. Bishop Martin Anwell Mtumbuka wa Diocese ya Kalunga walimbikitsa Khristu mdziko muno kudalira Mulungu pa mavuto awo m'malo mothamangira kwa asing'anga ndi zina ponena kuti chipulumutso chenicheni chimachokera kwa Mulungu. Iwo apereka pempholi mu ulaliki wawo wapamwambo otsegulira ndi kudalitsa tchalitchi cha St. Monica ku Junju pansi pa parish ya St. Francis de Sales ku Livingstonia, boma la Lumpe. George Nkandawire wafika ndi ripoti. Pa misonkhanoyo panafika mafumu atsogoleri amakomita za chitukuko komanso atsogoleri achipani kuderalo kumene akambirana mfundo zimene phungu wawoyo akayankhule ku nyumba ya malamulo mogwirizana ndi zimene anthu kuderalo akufuna. Pazokambiranazo amuhango atsimikizira anthu kuti akapita ku nyumba ya malamulo akakamba za msewu imene ikufunika kuderalo, zipinda zophunzirira ndi zogona ophunzira msukulu zosiyanasiyana, ntchito yomanga misika ndi ntchito zina zachitukuko. Kulira kwathu kuno tidagwirizana kuti tisanapite ku nyumba ya malamulo tiziyamba takumana. Ifo timakhala ndi parliament yathu kuno. Parliament imene timakumana ndi mafumu. Parliament imene imathandiza kuti mafumu adziwe zimene zitakachitike ku nyumba ya malamulo. Chifukwa ngati phungu ndimakhala ndi kudziwa kuti ku nyumba kuno ulendono tikakambirana zakuti. Komanso zimapereka mwayi ku mafumu athu aja kuti nawonso ayikepo mlomo atiuze zimene akufuna kuti Parliament kwatikanene nkhawa zakuno kudera. Amuhango apitiliza kutsimikizira anthuwo kuti ntchito imene inayima yomanga msewu wa Livingstonia Njakwa iyambiranso chifukwa mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika akufuna kuti deralo litseguke.
mfumu yayikulu Chisovya yayamikira phunguyo chifukwa chodzamva maganizo awo pamene akupita ku nyumba ya malamulo. Anthu nawo amene amanena za ma projects awawa abwera ndi 5 billion iyi timaona ngati kapena akucheza, koma bona kuti zinthuzo zayamba kutheka iyayi ife ndife okondwa ndiponso tili ndi chitsimikizo chifukwa pakali pano tapangapo ti girls secondary school yaoneka kuti ndalama zatheka, nsikanso watheka, akakhale pali winayo tikudziwa zinazi za maufumu. Nayo mfumu yayikulu Mwahenga yati derali likufunika ntchito zambiri za chitukuko, ndipo iwo ati ndi okhutira kumva za dongosolo limene phungu wawo wawafotokozera. Zinatithandiza kwambiri makamaka ngati apita ku parliament akakamba za chitukuko chitukuko zimabwera kuno timasangala. Amuhango anakakhala nawonso pamwambo wa ukwati oyerekeza umene mpingo wa CCAP ku Muhuju unakonza pofuna kupeza ndalama zokwana 100 million kwacha zimene akufuna kuti agulire galimoto yatsopano ya mpingo. Hassan Piri, MBC, Rumpi. Unduna wa zachuma wati zokambirana ndi mayiko komanso mabungwe omwe amabwereketsa ndalama kuboma zili nkati kuti mfundo za ngongole ya dziko lino yomwe tsopano ili pafupifupi 24 trillion kwacha zifewetsedweko. Nduna ya zachuma a Joseph Mwanamveka yanena izi popereka ndemanga pamomwe chiwongola dzanja pa ngongoleyi chikusokonezera chuma cha dziko lino. Mwanamveka ati ali mchikhulupiriro kuti mgwirizano pa momwe mfundo za ngongole yomwe dziko lino ili nalo usayinidwa chaka chino chisanathe, kuti ndalama zambiri za misonkho zopita ku ntchito za chitukuko malo mobweza ngongole. Zambiri mulipoti ili. Ganizo lofuna kuunikanso mfundo za ngongole yomwe dziko lino lili nalo labwera kamba kuti tsopano chiwongola dzanja chomwe boma limapereka pa ngongole chafika pa 2.3 trillion kwacha poyerekeza ndi ndalama za misonkho zomwe boma limatolera pa chaka zomwe boma likuyembekezera kuti zifika 4.3 trillion kwacha chaka chino. Nduna ya zachuma a Joseph Mwanamveka ati boma likuyesetsa kuti chuma cha dziko lino chikonzedwe. Mwanamveka aonjezeranso kuti boma likonza mfundo zina zomwe zikuphinja ntchito za migodi mdziko muno kuti boma lizitha kutolera ndalama zochuluka kuchokera ku ntchito za migodi. Tiyang'ane kwambiri ku nkhani ya mamaini chifukwa maiko anzathu ena atukuka kwambiri ife kuti nkhani ya maini yakuyendesa bwino ngati ife kumalawi kuno kuti ndi gold pano patikumva kuti ndi gold wambiri tilinso ndi maminerals ena ngati timati rare earth komanso rutile ndikukhulupirira kuti titakha kuti tayika mtondomeko yabwino kapatayika malamulo abwino Malawi ingathe kupulumuka kapa zonse tingathe kusintha moyo wathu ungathe kusintha ngati Malawi komanso ngati economy ngati mamaini athu minerals athu tagwisa ntchito bwino. Ndipo apa mpando wa komiti yooneka chuma cha boma ku nyumba ya malamulo Asustin Gwengwe atsindika kufunika kuti boma likhazikitse nthambi yapadera yachitetezo yomwe ikhale kuteteza golide wa dziko lino ndi miyala ina yamtengo patali kuti isatuluke mdziko muno mopanda kulipira misonkho yoyenera. Agwengwe ati izi zili ndi kuthekera kuthandiziranso dziko lino kupeza ndalama zakunja zochuluka mukanthawi kochepa. Golide amene anthu akukumba ndi manja osachita kufunika so dzimagredala dzimatrakita dzimacha koma nongokumba kufukula ndi manja ndi golide ochuluka amene mukapita mnathenjemu mbele kwa Ngabuku kutukombo uku malo ambiri mupeza kuti anthu akumapeza golide uja koma pogulitsa panena kuti tikhale ndi malamulo ogwirika kuti ungathe kugulitsa kwa uyu ndi uyu ndi uyu. Chifukwa chimene chaoneka ndi kuti Reserve Bank kudzera ku EDF ikumagula gold pang'ono koma kwachuluka no anthu ongochoka maiko ena kubwera madera mwathumu kumadzatilanda golide uja pa mitengo imene angayione iwowo nkumatulutsa mapolice borders athu. Malinga ndi masomphenya Malawi 2063 ntchito za migodi ndi imodzi mwa nsanamira zomwe zingathandizire kuti chuma cha dziko lino chibwerere mchimake komanso kuchepetsa umphawi pakati pa anthu ochuluka. Trust Office, MBC, Lilongwe. Mmodzi mwa akuluakulu ku Media Council of Malawi a Harrison Skenala ati achinyamata akuyenera kugwiritsa ntchito mitsutso ngati njira yoyankhulira momasuka pa nkhani zachilengedwe. Iwo akamba izi pa mtsutso umene cholinga chake kunali kukambirana za nkhani ya kusintha kwa chilengedwe komanso ulamuliro umene unakonzedwa ndi sukulu ya UNCAF komanso Media Council of Malawi. Askenala ati ali ndi chikhulupiriro
kuti zochitika zimene anakonzazi zithandiza achinyamata mu luso loyankhulira pa mtsutso komanso kutola mfundo zofunika kuwauza amene akukhudzidwa. Fendani kafu tinakonza debate imeneyi sikuyamba kukonza debate imeneyi timatuma kukonza debate imeneyi cholinga chathu ntona kuti tikudziwa kuti anyamata aine atenge nawo gawo kumbali ya kuteteza zachilengedwe ndiye kuti ateteze zachilengedwe ameneka akhale ndi mpata kuti afotokoze maganizo awo ndipo maganizo awo amafotokozedwa kudzera madebate amene tikumapangitsa tikukhulupirira kuti kudzera madebate amenewa akapanga debate chonchi ndiye kuti maganizo awo timayika pamodzi tikutumiza kwa anthu oyenerera. Mawu ake mkulu wa SYMUF Press House Albert Mwikabeka ati ndikufunika kuwerengera achinyamata mu nkhani zofunika monga zachilengedwe ndipo mitsutsoyi ithandiza kupititsa patsogolo maluso awo. Modzi mwa ophunzira amene anatenga mbali pa mtsutsowu Aneide Patapata ati aphunzira zambiri pa mtsutsowu monga kufunika kukambirana za kusintha kwa chilengedwe mwa zina. Debate imene lero lino ndaphunzirapo zambiri monga gulu komanso ngati munthu paine ndekha. Pakali panopa ndikuchita kuziwa kunena kuti zinyalala zimene tikungoponya izi pena pake zikoza kutithandizira ku ziko. Ndino ifeyo ngati ziko tizipite pasogolo pafunika tipempheso boma ilo likhale losogora pasogolo kusonyeza kuti tipange chakuti kuti chinthu chakuti chani chitheke kopanda apo sizingatheke. Ndiye ifeyo tikulimbikisa kuti pakhalenso malamulo ndithu abwino amene azilimbikisa kasungidwe ka zinyalala zimenezi kuti zitithandizire komanso climate change iyi itithandizaso kwambiri tikamasatira mmene zikufunikira malingana ndi malamulo ake. Malamulo akuyembekezeka kuyamba zokambirana zawo lachiwiri mammawa ndi mafunso opita ku maunduna osiyanasiyana kuphatikizapo unduna za mayendedwe, unduna za umoyo, unduna ofalitsa nkhani komanso unduna wa mphamvu za magetsi. Izi zikutsatira chikalata chomwe spika wa nyumba Samia Solomon adalemba kuyitanitsa nduna za boma komanso aphungu ku msonkhano wa nyumba ya malamuloyi. Mwazina aphungu wa nyumba ya malamulowa akuyembekezekanso kuunika ndondomeko zina za malamulo okhudza ntchito za maulendo apandege, mayendedwe apansewu komanso malamulo okhudza ulimi wafodya mdziko muno. Nduna za mtengatenga yomwenso ndi phungu wa dera la kumpoto kwa boma la Rumpi Ajapi Muhango akumana ndi mafumu komanso atsogoleri a chitukuko a mderalo kumene akambirana ntchito za chitukuko zofunikira kwambiri kuti azichite. Amhango ati zokambiranazi ziwathandiza kuti amve mfundo zoti akanene ku nyumba ya malamulo imene kuyamba lachiwiri likudzali. Ophunzira omwe amaliza maphunziro pa koleji ya Mzuzu Technical awalimbikitsa kuti asamaderere kufunika kwa ntchito zawo zamanja chifukwa ndiwo maziko ofunika pokwaniritsa masomphenya a dziko lino a Malawi 2063. Wanena izi ndi wachiwiri kwa chancellor wa sukulu ya ukachenjede ya Mzuzu Profesa Sisingine pamwambo opereka masatifiketi kwa omwe amaliza maphunziro awo omwe unachitikira mu mzinda wa Mzuzu. Ludovico Nyirenda walemba ripoti ili. Ophunzira okwana 137 alandira masatifiketi a umboni atamaliza maphunziro awo magawo azamalonda zomangamanga ndi uinjiniya atatha zaka zinayi akuphunzira. Polankhula pamwambowu Profesa Singini analimbikitsa omwe amaliza maphunzirowa kuti adzinyadira ntchito zawo kupititsa patsogolo luso lawo pothana ndi mavuto komanso kuthandiza ena kugawana nawo nzeru ndi luso zimene aphunzira. Iwo anatinso luso la ntchito zamanja ndi zaukadaulo ndizofunika kwambiri polimbikitsa chitukuko cha mafakitale komanso kukwanitsa masomphenya Malawi 2063. Pamakauta panga graduate ndi certificate or diploma amaziderera una kuti nangasanza ku university kupanga degree ife tikupanga chabe certificate koma tikatengera zintchito zochoka mapepala awiri onzosiyana. So chifukwa nalimbikitsa kunena kuti ntchito zanu mapepala anu ndizazikulu muna kuposa munthu amene wapanga degree. Mkulu wa koleji ya Mzuzu Technical a Julius Pili anati ali ndi chikhulupiriro kuti omwe amaliza maphunzirowa athandiza pa chitukuko cha zachuma ndi luso pomwe akugwiritsa ntchito luso limene apeza. Monga timukudziona kuti dziko lathu lino osekedwa apa tikulimbana ndi kuti tichoke ku dziko longokhalira kuma order kumene tikhale ndi dziko loti tidzitasutumizaso katundu kunja. Ndi achinyamata amenewa amene ntchito awo ndithu akakhale akupanga
kupanga zinthu zomwe ngati dziko tingathe kugwirisana kunja tikapanga chonchija ndikuti muona kuti ngakhale ndalama zakunja zikhala zambiri. Poyankhula malo mwa omwe amaliza maphunzirowa, Gabriel Lupondo anati ndokonzeka kugwiritsa ntchito upangiri wawo potumikira dziko. Despite kuti takhala tiphunzitsidwa mklasi, taphunzitsidwanso khalidwe. Ndeno olemba ntchito uthengawo ndi wanu kuti tilembeni ntchito chifukwa ndife akhalidwe ndithu. Mwambo unachitika pansi pa mutu wakuti kulimbikitsa luso pokhala ndi tsogolo lokhazikika kudzera maphunziro aukadaulo ndi luso la makono. Koleji ya Mzuzu ndi ya chikatolika yomwe inakhazikitsidwa mchaka cha 1958 itachoka kubanga mboma la Nkhata Bay mchaka cha 1955. Rudoviko Nyirenda, MBC Mzuzu. Bungwe lona za mpikisano ndi chilungamo pa malonda la Competition and Fair Trading Commission CFTC lachenjeza mabungwe azamaphunziro komanso sukulu zina kuti asakweze fizi ndi zina zokhudza pa maphunziro. Malingana ndi kalata yomwe latulutsa bungweli lati chenjezoli likudza potsatira malipoti oti bungwe ndi sukulu zina akukambirana zokhudza kukweza fizi. Helema akufotokoza. Talandira mauthenga komanso taona kuti ma association ena akukambirana ndi ma members awo zokweza mafizi makamaka mafizi amaskulu awo kaya ma college ndi ma university. Ma association iwa akukamba zoti afuna kukweza chifukwa kuti zinthu zakwera pansika kapena zinthu zimene magwisa ntchito maskulumo ma universitymo zakwera. Chifukwa chake akhalira limodzi kuona kuti kodi mafizi awo akweza motani. Tikudziwa ku CFTC kuno kuti maskulu ma university amakumana ndi zinthu zosiyana-siyana kapena makosi osiyana-siyana. Komano titsindike kuti kukhala pamodzi ngati association kapena bungwe lina lililonse la zamalonda kuyika mitengo ina iliyonse ndi koletsedwa pa malamulo a Competition and Fair Trading Act makamaka pa section 26 ya section 26 ndi 27 ya lamulo limeneli. Komanso tionjezere kuti maskulu amenewa akafuna kukweza mitengo yawo ayenera kudziwa kuti asakweze mopyola, akweze ndi mmene zinthu zakwerera zimene amagwiritsa ntchito masukulumo. Chifukwa akakweza mopyola kumene kuso ndi kuphwanya lamulo. Kampani ya Sanweka Tech Companion yalengeza kuti yatsitsa mtengo wa maphunziro a ntchito yokonza zinthu zosiyana-siyana za magetsi kwa anthu omwe abwera mdziko muno kuchokera ku South Africa pothawa nkhanza zomwe amachitiridwa ndi mzika za dzikolo. Mkulu wa kampani Rashid Kasito wauza MBC kuti achita izi pofuna kuthandiza anthuwa kuti apeze poyambira. Ambiri aja amene anali ku South Africa ndi anthu amene timati ma breadwinner amene amadyesa mabanja awo. Kuterokonso gulu lambiri lomwe limabwera kuzaphunzira ku Sanweka amalipiridwa ndi makolo awo amene anali ku South Africa. So tikuziwa kuti ngati dziko apapa tavulala ndiye tikutengapo initiative tikuwapanga offer onse amene amakhala ku South Africa abwera ku Malawi kuti atha kubwera pa nthawi ina iliyonse ku Sanweka Training Center ndipo tidzasisira fees ndi 30% ngati kwachosera kuti alipire yochepa. Komanso ena amene anakali ku South Africa pakali pano tikuziwa mayendedwe akhala ovutirapo komanso mwina zintchito zomwe amagwira zikhala zovutirapo ndiye amene ali kumeneko tikuwapanganso offer ma online courses okhuza kapangidwe ntchito ka ndalama pa internet. Pali zinthu zambiri zomanga mapange ali nyumba mwawo ndi kumapezabe ndalama. So amene anakali konko atha kulowa zimenezo za online trainings. Amene sabwera ku Malawi kuno atipeze ku masenta athu ku Blantyre, Lilongwe ndi Zuzu
tikuwatsitsira ndithu kuti aphunzire luso mwachangu mukuziwa ife timaphunzitsa maluso ansanga mawiki 5 kwathandizanso kuti ayambiretu business pompopompo leti kuziwa kuti ziathandiza kuti zachuma chawo zisasokonekere kwambiri. Ndi nkhani imeneyi tafika pa mapeto pa nkhani zathu madzulo ano.